Hello guys, so mga ono sa tadering dapita no. Wow. Hello guys, hello. So today or tonight's video is mag-unboxing sa mga Japan delicacies, okay? So siya ang pinakauna guys, dried mangoes. Oh, di ba? This marumuchi. I do not know what's the meaning of this, but I can really tell this is really delicious. Then next one is Tokyo chocolate mochi. Banana chips. So mag-try ka guys ha. You wait ha. Naika mo paglaan no? Malamig. Sunod. Ako ikot guys. Makalap pa siya. Ako nang iambak na ko guys. Oh my god. Mauni siya guys. Chocolate guys. Sunod na ko siya. Ha? Anak na siya guys. Ano? Sige na siya. Oh, typical Philippines. What's that? Social lang siya guys. So mauto siya guys. O sila rin nagurot sa ako sa pasalubong gikan sa Japan. Oh. Simot sarap. Oh. Daog.